Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Maiv Tshua Lis. Hnub no yog lub 5 hlis ntuj vas thib 19 xyoo 2020. Hnub no kuv yuav los qhia me ntsis rau peb hais tias tam sim no tus kab mob COVID 19 nws zoo li cas lawm los yog muaj ntau npaum li cas nyob rau hauv peb lub zej lub zos. Nyob rau hauv peb lub nroog La Crosse hnub no kiag xwb, tus lej no tej zaum ib chim nws kuj ho hloov lawm los kuj tsis paub, tiam sis tam sim no kiag xwb ces peb muaj 47 leej neeg uas tau mob tus kab mob COVID 19 no. Tiam sis ntawm 47 leej neeg ntawd 33 leej neeg kuj zoo lawm, tseem tshuav 14 leeg, ho ib tug kuj ho pw nram hoo maum. Ho nyob rau hauv peb lub lav Wisconsin hauv no, peb muaj 12,687 leej neeg uas mob tus kab mob COVID 19 no. Dua li ntawd peb kuj muaj 2,068 leej neeg uas tab tom pw nram hoo maum, ho cov tau tag sim neej nyob rau hauv peb lub lav Wisconsin no ces tag nrho peb muaj 459 leej neeg uas tau tag sim neej lawm. Muaj ib lo lus tshaj tawm hais rau peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws paub hais tias hnub Thursday yuav los tom ntej kiag no xwb uas yog lub 5 hlis ntuj vas thib 21 nyob rau pem Omni Center, peb yuav muaj ib qho lawv hu ua testing sites los yog peb yuav muaj ib qho chaw kuaj rau sawv daws tuaj kuaj hais tias seb peb puas muaj tus kab mob COVID 19 no. Qhov sij hawm uas yuav pib kuaj neeg no yog nws pib thaum 11 moos tav su mus txog ntua rau 7 moos tsaus ntuj nyob rau Omni Center. Chaw nyob yog 255 txoj kev Riders Club nyob rau pem Onalaska. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas hnub ntawd koj yeej npaj siab yuav tuaj kuaj thiab no ces lawv muaj ib co criteria, los yog lawv muaj ib co lawv xav kom koj soj ntsuam koj lub cev saib koj puas muaj li ntawd. Koj tsis tas muaj tag nrho tiam sis seb koj puas muaj ib yam ntawm cov ntawd na. Ok, so kuv yuav hais rau peb sawv daws hais tias cov criteria ntawd yog dab tsi. Xws li lawv hais tias koj puas ua npaws, koj puas ua daus no, koj ua pa puas nyuaj, puas mob caj pas, puas mob ib ce, koj puas mob taub hau, tsis tas li koj puas zawv plab, thiab tsis tas li koj puas yog tsis qab los, noj tsis tau mov tsis qab los lawm. Yog hais tias koj muaj cov li nram no no ces lawv hais tias koj tuaj kuaj ces lawv yuav kuaj dawb rau koj no na. Yog hnub ntawd koj yuav tuaj kuaj no ces lawv hais li no, lawv hais tias nej yuav tsum nyob twj ywm hauv nej lub lub fais xwb, txhob tawm los rau sab nraum no. Vib thi lawv yuav kuaj rau nej no ces lawv yuav muab ib tug pas ntev ntev coj los nrws nej lub qhov ntswg. Ces thaum lawv nrws nej lub qhov ntswg tag ces lawv hais tias nej los tsev, ces lawv xav kom nej caiv 24 mus txog rau 48 xuab moos, tsis txhob tawm rau sab nraud kiag. Coos kuaj es muaj ib tug neeg hu los rau nej hais tias nej tsis muaj tus kab mob no lawm no ces nej mam li tawm tau rau sab nraud. Lo lus xaus no, ces kuv xav hais rau peb sawv daws hais tias nws yeej yog lub caij lub nyoog sov sov lawm, peb yeej xav tawm nraum zoov. Qhov twg coob peb yeej xav mus rau qhov chaw ntawd, tiam sis nco ntsoov hais tias txawm hais tias yog lub caij ntuj sov lawm los tus kab mob no nws yeej tsis tau tsum kiag li, tsuas mob loj zuj zus tuaj lawm xwb. Yog nej yuav mus qhov twg los nco ntsoov khwb nej lub qhov ncauj qhov ntswg thiab nco ntsoov ntxuav nej txhais tes, kom nej tsis txhob mus kis tus kab mob no los kis rau nej tus kheej los yog coj los kis rau nej tsev neeg. Yog li ntawd, saib xyuas nej tus kheej kom zoo. Ua tsaug ntau.